Khabang daw tay bukjong hanyo hai kaisa kha khamjaknai mampli sal kisa swkang je sinai kami o khoroksa current department o samung khai tongnai sebo khai tongnai honji dupini current sranman thangtini current short nangai klaiui tabuk mono jibi sakha nokni mangkwthai tui phai tongo tabuk ning nukung chung paisok palijak ground ni pora phainani bagui tomni kema ke kwrwng kwrwng thaio current department ni je sebo khainai rok amake short nangai thimani amo tom karonai thai tong obo chung current department ni borok rok chung kok sainai tai nok nukung borok rok tai bong nok nukungo sob sobo tong chung o borok rok chung swngnani bagui tabuk je bongni nok nukni borok tai jati gosti rok phai sok pai laijak chung bongni jati gosti tai mini nokni sob sob tong chung o borok bai chung kok swngnai engke phaji je mini kwthai baljaknai sajugui kha khamjaknai khaiui sajuklai tonglaio borok bo joto lukorok bwkha khamlaijak khoroksa current department no khai tongnai ba tomni bagui ba bo amake hotatsa current short nangai thina nangkha nabo current department ni nangkha dosh tongo nang somni dosh tong chung obo nai tiklainai chini mampli ni bising chung tiklainai tomokhe bo current short nangai thai nangkha abo current department ni kuno nakul mungkhrui kaham ke tomni bagui bo amake thaiman klaikha haji current department ni naikolma hamya ni bagui no keno bo thaiman klaio ang je ani je uansukh mungkha haji chung bong lukurok bai chung kok swngnai lainai trwk trwk phainani bagui ang cameraman sanai tabuk borok ni nok nukni borok tai mini sajla baina chung kok sainai laino obo khe je mini bwsla ni bo tongo sonjit dupini ni takhuk sonjit dupini ni bwsla abo okra chung bo bai kok swngni nailainai min babu tom khe thaikia nin babu je thwaimani bofur rogo thaikia babu ungko thwaimani moro je baby krom swngmani khe ni bini achaimani salo thaio koi tariko abo tini no ungo tini 19 tarik mongobar na engke nini babu nungno nungna naikha ang nugyaku tawkhano nugyaku babu no nugyaku na nini babu bo jaga sebo khai tong bo chongmano current department o samung khai tongmani nangkhe bo permanent job nangkhe tamo hajira khai twlangjago mono permanent klai abo kaisa private haisi abo bo rang thingma maya timo agreement khai twlangjago hama haida bwsuk rok bo rang mana phu agingkhe 8,000 da 9,000 da jani mano normal khe chaluk tongo na ati khe chaluk tongo tabukle nini je current department ni nungtang wansuk current department ni chaya tongo nangkhe tamo wansuk nini bwkhao ang sauni che kam kisa saimaya babu sijak hangkhe bono se singnan tongmani tamo ungkha bwri angkhe bono belik phaiya ang bingdol ongno singmani hingkhe current line of phaijaya ta swnamjani sabu babu no hingkhe babu thangui swnamui tongoi phu ati hinsao ta bingdol hingkhe hingkhe saburo se ungko chini madi kagjak tongo ati abo kakjakni bagui babu short nangai kwlui tongkha aro abagui short ungo hinsao ta o pai je klaimani yagulo sob tonga current department je samkhai tongnai koijon borok sebok tongmani o jaga haidimano borok aro gari kaisa ungko 6 7 jon hai borok tongo body kholo sam tongmani haidimano ungko bigudas thangmani lama chongoni o odo sam tongmani tana engke je current ni je department ni borok sor sogoi begini borok nogole phaiyo kohai phano babu ungko hospital o thangkha hinui khwnao ta nung tabuk nini bisingtwi nungtom sanabo chung current department borok no current department ni borok asung sanamo chungo ang tabuk ungko nok nukungno tlang thangnani no ko nai tlangnani babu naikolwi abo ano kaisa mane job fan mankhe chao ta engke nung hapango je asuk tongnai je montri current department ni montri rok no nungtom sanamo chung nini bisingtwi borok mane bor to khoroksa montri ba borok se naikolnai je current department naikol tongnai ba
borong to ni bising tin tong ko pesan tong nai ang asam chana mo jong jeng ano job ya ke ba jemong sa rang phainya ni sep di ni ke sana mo jong ta job rok phan mang hi chaw ta ang no khong nai tlong ba ni nu ko jena borok tong ang ko ama tong ke kai mas tong babu tong man kuri kha ba khapang ta te buksong bukha khamjanai bo khoroksa no tongmani tai mini monai tongo mini monai to boroi boko chala boko joton sa okra mono tula yango mini monai kusu angno rong phunwana bukha khamo chini tiprasa khoroksa maike current department no sabok khai tongnai tomani bagile thika saime kenor current department ni bul tongnai jaga ni ang kha khayo asi current department nong jeng sungnai botam khani thika je apro je uspoto je tongnai obor ngom jeng sungnai tomo ke thika tomo kha bating kha amon jeng sungnai haiji obongke joton sai kusu ni monai mung tomo ria ni papa thima nang sai demang kha saimang kha tamgo thini papa karen kusu ba nang bokol support no ba school taunin babu song kere ning bukha ta kham khamona khapang taute bu song tai kok sang ya tom ni ke anggo atamnai bukha khaim phayo tom ni kam heroka ka jangnu khangka mokol mukti klaya musang hachi jeng mo khorok te prasangge amake bu phaya kar klang thang ke borok ni tom nang sung saimang sung bujiu hachi cameraman sanai yang ter phanin bon lukurok kwbangma hai sopai laijak boni jati gosti rok khaji tini ni salo tom ni bagile current department kena ba bul tang barun ko ma sabo current department bul tong haji naikel mung hamia haji current department naikel mung hamia bagnya ma hainu ken bar sak sal thangai ra ang current salamai ang amake sajung bai ning yable jaga joto palmi lu sab current salamani kase ব্যবস্থা na jago haji kenabar current department ni bul nai जों सोंनाय को खाजि जों tai खरसा mini je mini hogoban जों kok सोंनाय ना खाजा तावदे बुसं नों je थैनाय नि नों tam klai ako ani boy ke dabo ani abo no on sikango kamu timan kali ke bo o current short kaja po karena hot ke bo abo no angkai oko brong ni stap nang ka now abo geng te khaya de ningka ta broka ang brong nang ta te khray oni sa bai ke te khray ke short hai khano ta o ska ang jibi ma sum ka ta brong do borang main point oke da bo brong ni cdp bo do abo angkai bai ke short hai khani male o china mati o kesali kyang tong po o talbo kisi po hai inge se apro wati walak da ko wati watai pha ksa aro kisi i tong khan ta hai ni sa ta broka abo se tamong kha bazar si tong si po bo ke o ani boy rok ta nai se nai mali ang ke sogai ke ka be sto si o jibi o ang bo haba thang nai ba saman ja ano phone kai ka hap dia ta phone ani ya ai ke oro ke sari sok bai kang ke bris sok bai kang ke khana kha bai khana kha ke o ani daran ya aro phone o bigudas ni sonji sauni de khata taman sa ba o ko current short khai ja kan nong ni aro ni sonji do pini ni ke ani boy ta ai ke ang orom batai thang ka sari mai chama se oro se tosi ang mai chama ni ang bo ase horeng khai thangman dia ai pho o dol khai ba thang bai ka ang horo ase horeng khai ang ba thang dia ta soro do ake a department ro ai khai nang thao ka rijab lawoi jibi bo thang ka ai ke brong no sei ka ani trai bo aro kam khai ke do o bo phang ba de ok tan ta nung aro department thang khai se de sepet kha sepe ya de nai dini cha kang khai brong ta me om ya bo thang ei phai bo bro kam ba khai ya tam ya ka abo ang khai o current department long do je ang ta bo ni wan sum tong tong ani wan song ung khai current department long je khai phan chakri ra nan nang bro bai ke nok nok no manage khai nai ta bo sab sal tong nok no sonjit o ani sonjit ta sal tong mani kana sonjit bese charoi tong kai ni ta bolo sab sal sinai abo no oko ang khai oko current staff long do brong na ang je khai phan chakri na nang nang go je khai phan lang nang abo
baik tabok manage khenai sarai bo parikha se dei malnia discuss exam tongo Bo bori tong. college pori tong ta Bo college. degree college ko Bo semester. ha Bo semester. second Second ama. tabok bo pora kring ja tongo bo nukhung no taroran dangam dre abon oko ctp paikha ang sa sa nai bno brong na abo bro oro phainang ka Ar pani ko. je current department oro phainang ka brong tini Jotono. abai no ang brong no ono do khaisa je khai phan chakri ran nago Kajar nang na. baike bukhang mano posenai amano bumano bahibo posenai no nuko brebo hajira pasa thaimai abo asok no tang khai Jotono bong no khung jotono po chong na. abai Ya no sonje rupi ni no chalu ki tong mani amai. Kena. ao Min ko mo. joy chandra lupin Ambai do. Kapan tau te puchong bo bustani talong kana min exam ni khang chung khana phagya college ni exam. Nge chung tabi samon kok sum ne le jaw no. Ni exam bo fur tong. bus kang mas ni 6 tarik exam to 6 tarik ni simi Nang exam be mana kana. Be mana kana. rei to nang ke to rei mano Be mana no. Ke tabuk norong no. Rang puisan jaga to jotom keser bi thanga norok tabuk. Nge current department rok nang kono phaye sa sapakya. Nang mai khet ne rokum sa sapai ma. mas pan kun ke phaya ko sin no Phaye ko na. ti sai ko ke Mas ban phaye ko na. phaya ko mas pan phaya Min bong tong. sayar ni Min mana ni. ria rupini Kapang tak debutong jeng amakino current department no jeng kok sai nyai current department by samani agul no jeng kaham ke clear babe sai manai current department ni dus tong dus ke jeng abon jeng nai skol nai ji ge soisang nai tong ni tinang sati joton no kum ka hambai